16 grudnia 2016 roku na Niwy Niebieskie odszedł czołowy satyryk polski Bogdan Smoleń. Już nie zaśpiewa nam: ech, słoneczko, czemu grzejesz na nas z góry? Nie zawoła: ludzie, czegoście smutni tacy? Przecież jutro idziecie do pracy. Chciałbym przypomnieć jedną z jego piosenek, która okazała się wizją współczesnej służby zdrowia. Dlatego ja Bogdana Smolenia określam jako stajczyka naszych czasów. Szło raz drogą kurcze blade, pchataczki z dobytkiem. Przepędzono je z kurynika, bo chore i brzydkie. Ledwo idzie kurcze blade, wygląd ma mizerny. Do lecznicy się dowlokło, padło na portierni. Tylko patrzeć, jak niebawem wyciągnie kopyta: a gdzie twoje skierowanie? Dyżurny się pyta. Wnet na nosze je złożyli i wiodą po piętrach do znanego specjalisty, doktora Jaszczębia. Coś dolega, pyta jaszcząb, nabijając fajkę. Coś mi kurcze odpowiada, odbija się jajkiem. Niechaj pacjent się rozbiera, zaraz coś doradzę. Oskubane kurcze blade stanęło na wadze. Blade takie anemiczne, że ile dwodyszy. Musisz kurcze się opalić, już receptę piszę. Nacieranie majerankiem, polewanie winem. Dużo ciepła, szczypta soli, kostka margaryny. Wkrótce kurcze od lekarza wyszło wyleczone. To już nie jest kurcze blade, lecz kurcze pieczone. Bogdanie, rozśmieszaj te niwy niebieskie. Na pewno przy tobie nie będzie im smutno.